Tastara çıkıp çatırıcı, ayıp çatırıcı, saygılık akımlar uktap жатқан жерінен қолына қомыз қармасаң, дару ұртап кете тұрған дасыққан мықты ақындарымыздың бірі жігіттің гүлі Жылдызбек Төрөканов шақыртылды. Жылдызбек менен тартышып көрем деп атқан Нұрсұлтан Малдыбаев 22 жашы бар, 22 башы бар. Бұлдағы ең кіші өресінің қатары толықтайды. Atalardın toyunda eşikten avarayım özgördü. Gürgürögön gün dağı silerdin güyütün ördü seskenbi. Jen apalarımdın asağı canın arıga jetkenbi. Akseda bugün arnayбыз siler üçün asıl kepterdi. Manayın atalarımdın bugün jarkıda turcu keskendi. Kırgız ulu jurt ardaqtap dostun jarчысын atalardın toyunda bizde yakınların tаңшысын keremet aytış jasasak nuke kelgen ellere talkışın önögüm menin Nursultan sen ululardın artısında azırkılardın alpısın Namuslu oldun aldırmaz, sen narından çıkan jarчысың. Buğulukkandan öşörlüp, sen de buluttan düşkön tamçısın. Kara ter baskan sorusun, sen kaşandarga kamçısın. Gelecekte buyursa sen toktogul menen barpısın. Perişte de inime bugün peylim göldöy çaltısın. Anam bulmakta sözgö semirmey qaymagın keptin kalpısın. Alakan tursun çabılıp, el dağı kaldı sağınıp, bugünkü ek akındın aytışın. Bir üydün жалгыз balası, bulda boydok jüröt karacı. Oyun salıp günütün bul oylop jüröt karacı. Güç kuvat bardan üylöndük bunun günüge kakşayt maması. Azırkıga çeyin gilin juup jüröt apaken kolundan düşpöy çarası. Tigil ayıldağı jaşagan nuken atenengdin ayacı. Sagada zar bolgon biri var çıgar moğuz aljaktı dele karacı. Bunda gelişken sulu kızlar köp gelinçek bolup jaraçı. Nuke sözlerin tasir etti mi karasam takır jok bunun sanası. Oylongu çaң uzundan 30'ga çıgat çaması. Üylönböyde pul bala üzülbösün ümütün. Kıynaldım bayke mendele kız izdey verip günütün. Batken oştuk sulular basıp beremdeyt kürüçün. Talas jaktan alsam dep men oylonуп kaldım bul üçün. Tamağı jalan kamırdan taap albaydım batçılıkta men tamtаңдап жүрсөm un üçün. Göl jaka barsam burulup көрсөтөt altın gümüşün. Bişkeklikler karabay bana bildirgen menen süyüsün. Okşoşturup apama men narınga bursam жүрүшүм. Atama jakpayt kaşayıp men armanım aytam kim üçün. Aylanıp kaldı başımdan alarım bilmey kimisin. Basıp ketçi vayke vay boydok candın güyütün. Sindisi var böceğimdin da sizde de kaldı ümütün. Kırgız ağayın ardaqtap kütkön akının aytı
Айтышқа келген мен үшін ар бір қырғыз той жақыным Жылдызбек байкем асылым айтышқа қаққан қазығын Өзгөчө мықты талансыңдан өнерден тапқан азығын Чықанақтай кезіңде чыйылдап таныш наз үнің Байкелер айтат жегенде бұл балапан кезде тақымын Бере бер балам десеңер берейін мұның қатығын Өтіретпей ағамды тиш салайын ақырын Чычалап кетіп шыққан соңда чынчылап үйбе жашырын Ағайын мені сүрөп ал атымдарыңдың жашымын Арыстан болған кезегің айтқанда сөздің açығын Күчік бала мен болып күч қуат алып ташыдым Анам мақташпайлы манаптар мақтағандай қатынын Анкенімдің себебі бара келдің өлтіргенда қырғыздың далай батырын Жашоң екен бір келген, бұйық бас жанды кім көрген 6 жыл бұрын илгері, айтышың түштің есіме да чаң шыққан қызыл тілдерден Қуаттап қолдап досым деп бұл қуат байкеме гүл берген Гүліңіз болып себепчі, жыл өтпей көкен үйленген Берешен жылдыз байкемем неге бүгін белегі жоқ той құр келген Жүрөкө жақын табырлар жүзүбүзгө нур берген Баяғы қуат байкемдей ғана бағымдың ашы бұл жерде Қазір тақшалып қалған кезегім Баяғы чыйылдаған үнім жоқ Küçük balamın dep turat sağa görsöte turçu sürüm жоқ Bugün sağa bere turçu gülüm жоқ Senin üylene turçu türüm жоқ Bağın açkan kuhattın nuke bayağı güldür bugün жоқ Anan jıyımgan ayttın arısты Bu Жылдызбек sağa karıştı Men dosum dep bergen kuhatta Atkarıp dostluk parızdı Sahtadan bergen al gülüm, süyünün otun tamızdı Öyle Alar bir gülü olup atalıp, kuvat menen ayaşım birin biri tavıştı Anam belegi çok geldin de sen oygot poçu namızdı Hayrağa gelin balağa, kaçan gülüm berçelin içine karasan kodun alıştı Жақшы қыстап берген деп маға жаш балдар қанша жабышты Жаттырмай үйді тынчырақ бұлар жанымды ойбой çalışты Бағымдың açып берген деп тазале бақшы қылып алышты Тамағы жалаң қамыр деп Теге таласты қыздан қачасың Günüge gürüç basat dem hoş batken jakka şaşasın Sen kıdırdın jeti duvandı kızlardın izdep tasasın Birok tandagan taska jolugat bul tatıktı suyup yaşasın Senin da koluktun jüröt bir jerde bunun koluna verer жазасın Anan apana okşoş kız alsan buyursan atandın ordun basasın Sizde ne kaldın ümit dep Bul men jaktı karay denengdey Men jengengdin jayın aytayın Mınavıl jergelüğün elge çeverley Jengeken Sırtılan görsöң jengeken al görünböyt mendi jegendey Üydön kastırıl menen tap berse men kaçmış bolup da gelbey Tuğraman gelip çımçısa tura verem gevelbey Uruştun sözüm başlasa men ukmaksam bolom gerengdey Jarım saat aytışıp jaktaşa vermey men eldey Anam bul baykabay bizdin turmuştu gayra baldısın berçi degendey Men bayanım aytıp jatırmın baş koşon desem makulmun birok baldısın dele jegendey
турбайбы айланайын байкушум айтууга сенин карасам акындар үчүн барпысың көрүнбөй качат экенсиң жеңем көтөргөн кезде камчысын аялын көргөзгөндөрдүн байкең айттың окшойт жартысын каңкылдадың деп сахнада кадышаң айтыш бүткөндө эми каструль менен жанчысын үйүңө барган кезиңден үбөлүк менен жанчысын айтышка келсең чокчоңдоп айдап алмай жайың бар мына акындардын жалпысын желиңди күндө чыгарган мен жеңемең айтам алкышын жеге сен байрақ болсоң желекмин сен калбыр болсоң элекмин көргөзөт жеңең үйдө деп көбүн бир айттың себептин мен каструль менен жегенче койбай биче демекмин алдамак мына көрө мен аргынын берип белектин бал жеңеңдей деп балдызың сөзүн айттың го сенектин балдызың болсо жеңемдей башынан сырын алдырган мен байкебай сендей эмесмин жерге бар бул Кыргызда гана терме бар баш айлантып суу бүрккөн бул бакшылык ар бир элде бар бирок бакшыда бар нерселер байкасам байке сенде бар башкачаң айтып тубасың бул баарына жаят кулачын вообще болбой калганда тиги вангадай көздү жумасың акча таптаң эл бөлүп жикең айтыштың эмне кыласың бирок буза көрбө жалданып булбулдардын уясын тургада көрбө кашайып калемдин кара сыясын вангадан жардам сурабай бул бала алладан жардам сурасын Пайда кылдың Нур-Султан Кесек сүйлөр агаңды сен майда кылдың Нур-Султан Булбул болом деп жүрсөм мени карга кылдың Нур-Султан Алтымышка куулуп айла кылдың Нур-Султан Үйлөнүүнүн темасын билбем кайда курдуң Нур-Султан Ак калпактуу кыргыздын акынымын деп жүрсөм мени ванга кылдың Нур-Султан Ага мен берем күбөлүк Жамеле сен айтып аткан өлүк Үйлөнгөндө сенин да буйруса тартибиң оңдойт өлүк Башына келер болгон соң кичине байкап сүйлөп жүрөлүк Анан жеңемең алкыш айтам деп мен ичимден башты чайкадым Сен да үйлөнөсүң бат эле Ошондо чыгат маселе байкагын иним байкагын Сымтага бербең агаңа мен деле келин балама буйруса да элең алкыш айтамын Сен нуке күбүрөнүп сүйлөнбө мен да күлө жетем күлгөнгө Жубайлуу болгун эртерээк сени да жеткирсин ошол күндөргө Рахмат сен да Эмиңди калма таба албай жубайың эки билегин түргөндө Бул үй бүлө деген чоң тема нуке мен аны батыра калбайм сүйлөнгө Түшүнөсүң турмушту суугуна тоңгондо анан ысыгына күйгөндө Кой тилди тартып сүйлөйүн муну коркутуп алып жүрбөйүн эптеп колукту таппай жүргөндө Коркутасың жубайың катыгың колго берсе деп
аял алуу негизи бул опасныйраак нерсе деп байке кыска бойлуу кыз адам менин албагыдай желкелеп жаманбың эмне жубайым жанымда жүрсөң эркелеп жүзүмдү уруп ар күнгө мен жүрө бергенче темселеп Кудайга шүгүр дейличи үбөлүк жесем мейличи бирок үйлөнсөм болдуң эртелеп болгонун жигет түшүндү мынан келди эле үмүткөр кылып үйүмдү мен үйлөнбөй коём мен неге аял алуу темасын коштум коңар бир термеме такыба сулуу кыз алам буйруса такталган тили келмеге дүңгүрөтүп түн кылып той берейинчи жергеме бага ачылсын быйыл деп батасын берер эрделе шексиз Кудай кудурет минтип шеригин кошот пендеге жанаштырган жут кылып бул жашоонун өзү теңдеме байкем 3 балагаң атасың үйүңдө байке сен деле ак бата берсең агайын буйруса келинчек мына алайында жылдыздай күйүп жалайында агайын журтум мен деле ак бата берип турсаңар агаларыма окшошуп таң ата болоюн мен деле Oturmay kevay Uğulu atat sözdürüm Bayeken sonun gep burat Bul çıldık gepti bek kurat Akınдар деген негизи Бул акыйкатты чек кылат Гүл бөлдүк турган эжекем Сениң эртерээк үйлөн деп турат Бүкө жамгырдай болду кептериң Жанга дем болду төккөнүң Эсиме салып койдуң го менин даң эмелектей кестерим Өзүңдү карап олтуруп мен дагы өрт кезимди эстедим Сен дагы бар болсоң илим көпкөгүн Жок болсо такыр чөкпөгүн Татыктуу сүрүк өмүрдү тарыхтын толтур беттерин Тез жетинин өнөрдү сенин теректей болсун өскөнүң Агасы менен иниси бир аз тамаша мазил курду да Эки акындын айтышына элибиз көңүл бурду да Мен ырас жеңеңе алкыш айтайын Азыр эле өзүң айткандай менин үч уулга ата кылды да Ата болуп атамдын мен дагы кадырын турам түшүнүп кабылдайм туурасынды да Айланайын агайын мен даң аткарып берсем деп жүрөм деп турам бүгүн атама жазган ырды да Урматына аталарымдын ушулар болсун белегим жакшылап көңүл бургула Аталардын бар күчүн дагы бир аянбай колду ургула
баталбай өрттөнөт içim шақырдай өмүрдү қалсам жер таяк көбөктө өткендер атамдан өмүрдү берген себепчи өрлөгүн берген кеңешчи өлбөстүн суусун ичсем да өзүңсүз эч ким эмесмин өзүм баталбай өрттөнөт içim шақырдай өмүрдү қалсам жер таяк көбөктө өткендер атамдан бары жоқ мага сөзүңдөй даңқымды сактайм өчүрбөй жашоодон эң чоң жеңишим жакшы адам болсоң өзүңдү өзүм баталбай өрттөнөт içim шақырдай өмүрдү қалсам жер таяк көбөктө өткендер атамдан өмүрдү қалсам жер таяк